I on ne ovdje lup. Da, 2 tjedna, gripu smo imali, on i ja. Tako je, idemo. Ajmo, pod zemlji. Idi u ugoć. Bravo, to je to. Uvijek neki da. Koje ide lopta, jebe mi, a više vuč lopta. Bravo, Anđe, bravo. Bravo, Anđe. Bravo, Dino, čvrsto samo. Bravo, bravo, bravo. Hello. Evo još jedan negativ. Nije ti dobro. Valentina, dve negativke. Bravo, dečki, bravo. Samo tako, samo tako. Ja nema. Bile igrač, sredini, bile. Dobro, od sebe. Bravo, Anđo. Prle dođi u prijelaz lopti, onda kad vratiš povrh dobiješ. Vrati, vrati. Bravo, dečko. Bravo, dečki. Mirno, mirno. Kuda? Ne moraš biti ispred njega, ti mu se ponudi na povratni pas. Bile, ide nazad, primi igrač. Evo je Pile. Evo je Pile, čvrsto. Idi Suba! Križaj, Suba, križaj! To je bio opseg. Broj 99 kod gostiju, ima isti broj 99. Broj 11, nemojte reći. Da, ali ovaj na klubu. Nema nijedan 99, nego ima 2 11. Čekaj, Dino. Pa ćemo ići samo prema. Ajmo, Vika. Evo je Dino. Evo lopte. Evo. Bravo, Pile.
Što si ti nisi skinuo malo za igrat? Ko da oni znaju koliko ima godina? Pa ne, pa su. Kako je on sada? A šta vi ne igrate? Igramo sutra, Mostajno. Gdje? Tamo. Pa čekaj, šta im Oslavinu s vama u ligi? Pa da, oni su tamo ispred nas, 3 boje. Dobro, mi imamo 3 utakmice manje. Koliko imate manje? 3. O, Bog. Zadnja 3 kola ništa ne igrali. Bravo, ispred njega, tako je. Bravo, bravo, idemo, idemo. Bravo. Bravo, bravo. Je što pada čovječe. Tebi na ovome kameri ništa ne pada. Pa ja ne vidim loptu. Dobar dan svima. Dobar dan. Oj, kaj je reza? No, Što ti meni pokazuješ jutro? pa kod tenko, ti si to iz Ukrajine, da je samo tenko. Što hoćeš da godine? Mara ne iz prve, Mara odmah greš. Dobre. Odmah skači. Bravo. Bravo, Pati, bravo. Brle, sam da je brži malo. Malo brlj, malo veći, malo jači. Pa da ja ne mogu doći na utakmicu, da je meni fino, toplo, da ja mogu gledati već utakmicu na meniju. Gdje je lopta? Na terenu. A mogu se i past malo. Bravo, Škrba! Ne, ne. Šta treba? Pa ne znam, možda ima. Ino, povratna ide. Ima duge ruke. Da vidi u ovom džepu ili ima. Ja.
Imam rukavicu, ne mogu. Ima duge rukave. Nema. Ima polovnik, hoć polovnik. Ima jedna strana čisto. Imam, znaš. Tako je, Bobi. Druga. Pucaj! Brže lopta, brže lopta, brže lopta. Gdje je Ante? jebo? Aha, Ante bio bolest. Vale Lazaru Ante. Druga, okreći stvar. Ja ne vidim loptu, čovjek. Sumba! Sumba po golu, Sumba! Bravo, jače! Jače! Bravo, Bobi, bravo. Ajmo, bravo, dečki, bravo, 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 dobra, evo je, bravo, malo jači šut, jači! Jače, jače! Bravo, bravo, Trnje! Podloću. Ajmo, Ivan! Da smo zabili gol. Ajmo po drugi, ajmo! Nema start, nema start! Pogledaj, ti to pada, ovako nije padao cijelu zimu, evo, zimu, godinu. Bravo, Lanđo! Bravo, Majstore! Bravo, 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 Roko! Bravo, Roko, do kraja! Roko! Bravo, bravo, idemo, bravo, ovdje počne, bravo! Bravo, mati, mati, idemo! Bravo, bravo! Bliže, bliže! Bliže igri! Bravo, bravo! Ajmo pravi! Bravo, bravo, dečko! Bravo, majstore, mirno, samo mirno! Evo ga, evo, odlično, odlično! Bravo, bravo! Bravo, Grgić! Bravo! Naša, naša, naša! Naš! Ajmo, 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 pravi! Bila sam na Dobre, dobre, naš aut pravi! Ajde, Trgić.
Nećete torcu, na loptu, na loptu. A, Roko! Kreni se s loptom, napred, idi na gol! Bliže lopti, bliže! Izvuči se! Na drugu! Druga! Bravo, Roko! Bravo, Roko! Bravo, evo ga! Ajmo, ajmo, ajmo! Evo je, evo je! Evo ti kode krpe čovjek. Malo još doći popodne mi očisti snijeg. Bravo, majstor, odlično! Bravo! Mirno, mirno! Evo je! Odlična! Roko! Brže! Ajmo, Roko! Bravo! Druga, druga, bravo! Da, Roko! Evo je! Bravo, bravo, bravo! Radi, faul, radi! Bravo, Frenja, bravo, Frenja! Muški, muški! I sportski! Igrača, igrača vidi! I faul je suda! Dobro, igraš, ajmo! Samo mirno, mirno igrača! Bravo! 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 Odlično! Naše granje. Bravo, bravo, odlično! Odlično! Zovite jedan drugo. Bravo, Bubi! Bravo! Produži, evo ga! Grgo! Mirno, Grgo! Ja ne vidim loptu čovječe. Ti tako gledaš samo svog sina. Oslobodi to! Bubi, zoli ga! Bubi, traži loptu! Kulja, di si kulja! Špila šmaranicu. Evo ima
Ajde leđa. Idi u blok, idi u blok. Ajde, bliže igrač, Približi. to ima nove financije. Ovo je špile kulete. Odmakni se. Odmakni se smotri. Zaštiti ole ruke. Očisti se malo. Očisti se malo. Dodaj nekom. Zgodino! Ko je zabio? Roko? Marković, je li Roko? Bravo, dečki. Pa igra Pero. Pa ne igra Pero, a? Ne znam, zašto ne igra Pero? Reni Grgo! Ne želi. Nisu oni navikli da je spora lopta. Mora jače puknuti, jebote, da mu dođe. Jesi ti sjećaš kad je Sanader igrao? Ti se sjećaš protiv Lokomotive kad ste igrali? Ala, ona nije mogla, sam po zraka mogla ići, evo. Ovdje je bila 70% terena, ona je 4 minuta. Ja tu provociram, niko se ne trza s ove strane, kuš. Ajmo, Roko! Trčat, ajde! Ajmo, pravi, šta je? Da se stavi, šta je? Previše u sredini. Evo ga. Ko je pukao? Roko. Crvene lopte nema. Ali u Alpi ne brdaj da ne smije da sposobno. Zašto nije cijelu zimu? Pa da, cijelu zimu nije toliko napravio. Bliže igraču! Bliže!
slobodni Grga! Nošena! Sam! Sam, izvuči se! Kaljević, Molim? jesi ti ovaj penal ovoga Nisam bio tu kad je bio penal. snimija da Roni pošalje, nisi? A ko je pucao penal? Pa ko je? A Niko. Rono je. Pa rekli su da nije Niko pucao. Nije. Pa meni, to mi je rekao da ga ne zajebavam. Da sam ja znao da je Niko pucao. Viš kako mi nije htio reći da je Niko pucao. Još ja pitam ko je pucao, on je rekao neko ime jebote. Što je rekao? Neko ime, nema pojma ko. Viš mrcine nije mi htio reći uopće da je Niko pucao. Allah, pa ne mogu gledati utakmicu da mi je rekao. Ko drugi može pucati? Ali čuo sam da je na odbijana za htjeli gol. Nije niko, nek mali ljudi. Pa da, neko da. Ali onaj golman ti je bolji igrač na golman je. Gas! Odi, pa! Čovjeka malo čvrše, evo! Hvalite me usne moje. Opravio je. Da. Halo. Halo. Snijeg pada, ne može. Nema signala. Da. Halo. Roko, ajde malo brže! No šta je sad dobro? Di Roko. Ajde igrača! No, će se strošiti na tim.
Pojača, pa da, sruši sve sruši. Bravo, ajde! Hrabro, ajde! Stat, igraj! Ajde, Mate, probaj! Ajmo do kraja! Ajmo do kraja! Pa do kraja! Bravo! Ajde! Pa brani, daj loptu, joj! Kako lijepo tekice. Meni su ima za prste sad jebe. Na noge, na noge. Ajmo linija, ajde. Drugi priđi, Grga, Pora. Ajme, izlazi! Bravo. Ajmo, čekaj loptu, očekuj! Niko te ništa nije. A nema mi pam. Evo, ajde sad! Teško igra to. Sve sam vidio sve. Šta je sad? Bravo, Kulja! Iro, primaj za sebe! Bravo, Kulja! Treju! Ajde, Karlo! Uvuci! Ajmo, Grga, bravo! Bravo je, evo je, opa! Ajde, samo na prvo.
ajmo Ika! Ti ne vidiš ni linije. Ova auto. Bravo, Hubi! Prije, uzme svijetu biš! Ajde čvrsto! Bravo, Hubi! Ajde u dubinu! Pa šta čekaš? Ide! Dino, drži se Dino! Dino! Još! Idi Dino! Jako. Širi, prle! Prle! Otvoriš se, Dino! Širi! Ajmo linija! Dino! Bravo, idemo se krenuti, šta je? Ne čekat, nema! Linija! Bravo Roko, ajmo igra dečki, ajde, šta ste stali? Pa imate sve, ajde. Pokret. Evo linija, pa linija. Pa skoro je to! Ruka! Skoro pa penal jebote. Ej, sudaj! Pa na loptu išao čovjek. A to što je on nekad... Evo je. Ide Nina. I ja bi ležio. Pa makar i snijeg pada. Daj, Veroviće, dva, to je za izaći van čovječe, šta je ovo? Šta je to? Pa to je start na loptu bio trener. Krnja! Ne možeš igrat! Sudac i kartona ima! Gubej, spusti se dole umjesto njega, evo! Aj, Sređak, šta radiš, kuljanac? Idemo na stranu, nosi nam! Nosi gumice! Dobro, bravo Prle! Pravi faul! Ajde, Lazo, bliže golu, bliže! Bliže golu! Ajde, Kaj, ajde! Zatvori ga, zatvori! Prle! Prle! Bravo,
1-1, nijedno nula. A šta vas dvojica gleda? Ne možeš, nemamo ide. Ajde spremne špicama! Gdje loptu, jel? Lanđo, napravi! Stavi se kune u bloko! Obrana! Dođi ovdje brže! Prle prema Šuli, prle. Blinka! Da, okej. Luki! Druga, ajmo, otvori drugu! Otvori, bravo, evo je! Bliže! Gledat loptu! Ubi, igra naše! Otvori! Otvori! Bravo, Roko! Igra! Vidi kao osjeća, smrzla se. Dole je lopta, ne već me. Do kraja, hej! Šut! Bravo, bravo! Poki prvo obrana na napad, Poki! Dino. Dobro, lakše je na nego. Bravo, bravo, bravo! Bravo, evo ga, odi Grgo! Odi unutra! Ajde! Pa šta Bravo, bravo! Ajde, ajde, ajde! Ej! Grgo malo Ajmo, trčaj! Ajmo, radi, šta je, stani se! Ajde, trči!
To brani, ali... Preko ve. To preko ve. Evo gola, ajde, ajde! Loptu gledat, loptu, led! A Pero jedan ti čoč. Pa ti dribljaj Pero. Da smo ju krili. Sa štrikom. Pišemo se. Onako ko vole ljubav. To sve jedno, to leti. I ovako od vole ljubav. Bravo, Hubi, bravo! Još je bravo, majstore! To, majstore! Bravo! Bravo, evo da! Ti si ga! Bravo, bravo! Faul za pravo! Da nisi rekao da faul ne bi ni svirao. Pa previše pričaš malo jebo. Dobro, dobro, ajmo igrat, ajmo! Ajmo, ajmo! Vole, daj mi te čizmice, vole. Otišao on, mislim, slučajno. Da, mislim da je. Vole, daj mi te čizmice, zvijem mi za noge. Ko sad nije? Kome? Rupu pogodiš. Čekalo, zatvori, zatvori! Bravo, Roko! Bravo! Jono, pa mi snima. Bravo, ajde! Ne ispast! Baci ovako. Evo, odi! Ajde, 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 igre, gole, gol, popoli! Opet! Ne možeš to proći! Radi! Pušta noga, ajde! Srednji ven, Duki. Srednji ven.
Ajmo, izlaz! Izlaz! Dublje! Kad završi utakmica ide sunce. Bliže odite, dečki, bliže. Još 15 minuta. Unutra! Prati! Ajmo, dečki. Ne! Bravo, Lanza. Nema zimske čepove. Nije lanca. Jeo. To možeš 4 žmigati. Bravo. Popović! Igrat, Pope! Ideš prule, Duki! Bravo, dečki, ajde, bravo! Jednog prošao, daj, prođi! Nemoj dvojiti! Danas! Ajde dole, Ranko, ne završajmo to! Nije platio struju prošle mjesec. Ajmo, Frane, pomozi. Još! Odi, bravo! Okratnu minut zatvori, brzo! Zove! Pusti se, zove! Moći si loptu prije što bacaš! Tu napraviš liniju, jesi čuo? Gubej! Tu da ste napravili što kraće! Loptu na loptu, ne čekaj! Ne zaprenesi loptu, onda šutni, ne ići dalje! Loptu ne. Brže, križ! Ajde!
Ništa gotovo. I da krenem sad mi traži. Voli, bravo, majstore! Po majstori su sve u riječi. Volki Sumba, Volki! I oni trše tako, gore, Ajmo! Riješ se! Zove! Ne može ni popadati! Ne ide! Ovdje tamo je Offside! Gole! Ne ide popadati! Neka se već gore! Bravo, dečki, idemo! Pusti se još dole! Ajde, trnji, ajde, jako! Koliko se da toliko derati? Pa ja toliko ne dam. Jolo! Prvaja! I samo! Uzmi! Ajmo, Duki! Duga! Dajte njih! Dajte njih! Zatvori mu leđa! Sumba! Kreni se odmah! Skrba! Druga! Nino! Prati! Ej! Šta svira? Slobodno gledaj. Ima jedan igrač, jako trči tako, ovaj ga jedan iz ravnoteže. I sve Nino! ovako ima gol. Ovako što smo zdjeti, ovako nešto trči. I ovako smo pobili preko gola. Pičku, Marko. Još. Bravo, Pop. Bravo, Pop. Linija! Bravo, bravo. Čekaj, pati. Sve u redu, igraj, samo dalje, ajde! Tako je, prsto igraj! Sve okej, samo igraj! Dule, skupi! Vrati iza leđa, Dino! Šaš! Izađi u blok! Bravo! Lopta gore ide, Rovo, ne si čuo? Gdje je ovdje bacaš, što je? Tu odmaraj sad. Landerka, skupi čovjek. Prva! Yes! Bravo, idemo! Ajmo pravi! Bravo, ovdje pravi, hvala! Stojak, yes, Marko! Stisni! Baci gore! Nema kuj! Stisni! Bravo! Daj, odmah, daj, traži! Hop, vrtaj, ajmo! Još! Bravo, Pope! Odmah prva! Odmah zatvori dole! Čuješ? Bravo! Ajde, bravo! A piše se ovo. Ajde, da. To si mi rekao. Ajde, stisni ga! Dobro, to. Gole! Idi u gol! Sad majšem šranko! Dođi ga! Još! Bravo!
Šta si igrao? Fino, Anđelo, jesi, nemaš snijeg, ne pojoći. Možda opet. Figura. Sedma zabila, pa je moguće. 2008, koja? Kraj, Mlinka, kraj! Ajmo, igraj dalje, ajmo, igraj! Ma ne vidim, jebote, nema naoča, ali pičku, mater, mi šta piše? Pa ti nisi ni snimio, 5 minuta. ti nisi ni snimio. Čekaj, Floki, čekaj! Izađi! Pristi gore! Pa nije ti baš. Pa nije ti opsad, jebem ti Miša. Pa nije. Prošlu utakmicu. Pa nemoj sudac to raditi, jedva dođemo u šansu. Vale, daj reci nešto. Ti Vale, moja Vale. Pitam ja nju danas jel me voli. Veli ona, prevolim te. Da, prebolim ti, prebolim. Ajde, ajde ti krči to jebate. Luki, bliže daj! Pa kakav ti je aut bio jebot? Ajmo! Kada ćete naš kuđe pod noge, dugo neste naći prije sata. Makni! Oči, očisti loptu, oči! Oči, očisti loptu! Znaš šta treba da reći Fokijan na autu jebot? On to nikad nije bacio. Tuba! Ajde! Ovo je gole. Jel vidiš? A jel vidiš šta što treba? Ali vidiš što treba ih do kraja. Jesi ti rekao Vekić vojska? Ko? Može, Nismo, ali možeš ako hoćeš odvedeno. Ali roditelje, šta djecu? Trener je rekao 1000 kuna, pobjede djeca. može, Neću mu reći. Ali on je rekao da ne želi. On je rekao da daš djecu. Aj, sviraj kraj, piša mi se jebot. Pa
Ali da si ga zabio, svirao bi ti opset. Jesi to i uhvatio ili? Mlinaru za tortu. Ne daj. Opet može! Sada u Sokotu od 10 Ja slopku plaću! A mora Paću dobiti šta. A ovakav žuti ja mu opraštam. Ali kad dobije žuti što šut na loptu bez veze, to je onda. I onda sjebek i poput. Još mi jedan živi zid. Koliko šta ti dvojica, stavi više. Stavi još jednog front. Dobro, Pero će ga pokriti. Polako, Cine, pazni na pol, pazni! To je zato što je moj sin branio, da nije on branio, ne